Demikian kari pegaisi. Orang ya tak kamar bebek kami tanggaisi. Puilano lam soko rangsani takuk tai bukok sorong no pirpra notice news channel ni bekhaktui haklai norok jotno kaham kurung no tongbai jana ini isisa norok bai kok chelai dai norok jotno saimambayo July 5 tarik ni simi Agartala Uttor Gate ni hoite sini borong gonang David Muras Singh Paidel Jatra Yakungbai hindani bagai suru faimani tiaba seng koktomani bisingtei sawiman horka Agartala Uttor Gate ni simi himbui miani salo sakmagato hai sokpaka nei seng koktomani bisingtei sawi ma horka tei o sakmagato hai sokai puru kobangmano aroni tong kosong tongnai lukurok jara dofano hamjagui tongnai rok dofani bagai bekao muktui khlai tongnai rok borok hamjakmani bisingtui sini borang borang David Muras Singh no lamsok laikha baksaba kab laikha baksaba mukti khlai laikha baksaba tutui yafa laikha baksaba tui kesang botol yafa laikha tei baksa hingke Sprite thanda botolok yafa laikha tei buksa kabangmano sung nukha jagabo miani mangpliwo kablai mani mukti khlai laimani amsuk tiprani simi dili hasal mawo bahake yakmai himui thangnai yaba lam kolongmawo him thangtani wo ini sor buya luha buya pathor buya yaba lama adarono domphano laimano langmafano soimano yaba obono wansugui bokha sajak laiui sini tiprasa buma bodolni burirok kablaikhya mokolni muktui khlailaikhya kobagui David Muras Singh no kablaikhya takutei bukso yaba baksa sini tiprasa rok nogo asuk tutui ini comment sinai bo tongo comment sinai bo tongo yaba baksa kok nangya sawi tini yafa khorobui tongnai bo tongo takutei bukso aboni bagui no ang tini sanani musungo jara nogo asuk tutui comment sinai rok norabo khoroksa o hani bwsano yaba norok o hani history haikeba tiprasa rokni history no norok kaham ke study khlainai di takutei bukso jodi no nung khoroksa tiprasa tutui tiprasani history no nung sawi manya hingke yaba nung bo salsa tongma kosomni bwsarok bai bisimao kasuk jangnai abo muitu naru takutei bukso ini nung mwneiyo nung tini comment hamya suyo yaba jora phainai takutei bukso o jorao yaba nung bisimao kasuk jaknai obono rokha khainani obono katirina bagise ini Paidel Jatra Yakungbai himnani nango takutei bukso ini সাধারণ কগিয়া tiprani simi dili jora himui thanani gari buya birkhum buya tini yakung tungni bai himui thanani sombod ya tini asamo phano tomchoi thangmano Meghalaya jora thangui phano tini lengui tini langma kmai thangmano tini omono wansu yawoi tini tiprasarokni osti rokha tiprasarokni manthai soktai rijak yangui tongmani man yangui tongmani o somosya no o amoni bepano tuise tini sini borong gonang David Muras Singh tini Agartala Uttor Gate ni simi tini yakungbai jatra himui thangnani nango takutei bukso rai aboni bagui no sung kahamke sung wasukdi jara thangmaya phano ini nogo asuk tui norok bono chuba hona musungkhai norok chuba horui mano bin bagui suri mano bin bagui mwtai rong thani duai mano tamni hingke dili asuk lama kolokma abo derma korma phai mano ini aboni bagui no
jara dofano hamjagui tongnai dofani bagui sal brum brum no saktari tongnai norok bo nogo asukthai thangai maya phano bono suri hodi prayer khaidi tei bin bagui mwtai rong thani duai di tahoktai bukso tini tamoni bagui omo hai tini khaina nangkha tahoktai bukso tamoni bagui khaina nangkha tini tamoni bagui yakungbai himnani nangkha obosai song saimana nangnai aboni tahoktai bukso tini Tripura hasteo tini Tripura hasteo tongma kosomni bwsarok tini omo hai khaina nangya tini suki anondo tini chawi nongui tini taja taja wngui tini swngsa wnglaui tongo phiaba tini chini Tripura sarok khe nog nokong khibui buphrubo sogui no tini yakungbai himgui hopong sapung tini omo hai kosto no kosto himjaui tini omo hai khlainani nango tahoktai bukso tamoni bagui tini khlaina nang phiaba omono baksa chini Tripura sarok tabo bo sia tabo bo bujina rwngya sudu comment swilaio nogo asukthai kok nangya salaio phiaba nongbo khoroksa Tripura sa hinkhe nong Tripura sarokni history Tripura sarokni history o kok rokno kaham khe saimana nangnai tahoktai bukso phiaba tini Tripura sathotwui nong jodi no Tripura sarokni history no nong saimanya hinkhe phiaba nongbo muitu narwkdi nongbo salsa tongma kosomni bwsarok bai bisimao kasukjaknai phiaba ah jorao nong uansugui ah jorao nong tamo hwnai bachawi nong kunu dino phano nini o samung no nong khlai mangla obono khapani tahoktai bukso chini borang borang David Mura Singh koktoma sawi manmani bisingtwi tabubo mungsa borokni thani o deramani haikhe kulung bwsarok wngmani koktoma maniakho tini bo lam rwnai borok aboni bagui no norok jara bono chuba hona muchungkhai chubadi kunu kok rwi tahoktai bukso tamoni hinkhe amo kunu politics ni bagui ya kunu rajniti faidani bagui ya tahoktai bukso tamo hinkhe o hani odhikar kaisa phano yapao chopnani bagui se tini omo hai tini samung haikhe choba khlaijak tongo apani tahoktai bukso hoito baksa baksa politics ni rajniti ni faidani bagui omo rajniti wnei tini bwkhao bujiya rok jara saimaya rok tini uansugui tongmano abo joto 15 loko Tripura sarokni bagui no tini paidel jatra yakungbai dilio himui thangnani bagui suru khlaijak tongo tahoktai bukso abo kunu politics ni bagui ya kunu rajniti ni bagui abo 15 loko Tripura sarokni bagui Tripura sarok no tamo khe osti rokha laimanani aboni bagui se tini samung khlajak tongo omono chwng kaham khai sina nangnai tei sawi mana nangnai tahoktai bukso tinini koktoma orono ang pairikha jotono kaham kwrwng susto khe tongmaijadi haino hai norok bai malai phwnai norok bagui teibo kwtal kwtal kok update rok ang tubui phainai norok o channel bai salbrum brum no kwrwngui tongdi tei haino hai norok no paithago jotono no khulum tika।